Yog Nom Tub no thaij mus rau cov ntseeg Yexus saib es yog no mas neeg ntseeg Yexus tab sis noj ntshav na. Nej puas ntshai? Nej puas ntshai na, yog no los ntseeg Yexus xwb. Nws tsis kiag li na, yog no na. Nej puas ntshai? Tsis noj ntag nej cov ntseeg Yexus na. Ntseeg Vajtswv lawm tsis noj. Ua nyam no mas tsis zov ntshav li ho. Lawv hais tias cov ntseeg Yexus noj tsis tau no tab sis ob yawg no na. Ob yawg no mas yog ntseeg Yexus loj, ob yawg no ces noj ntshav tsis tau txhuam cai leej twg li lawm. Cov qhuav laus muaj ntsis tsw ntxhiab tsis xis xwb no nws hais na.